AIS Radio. Il est 10 heures. Il est 10 heures en Guadeloupe. AIS Radio, 105.8. AIS Radio. Dépi AIS, mi radyo kon i fo, pòté mannèv, asi 105.8. Mboté, djambo, otèp. Nou adan Renésans asi AIS Radio avè Djolo. Alò, Renésans, an ka fè zòt sav, sé émisyon an nou pou nou dékouvè konésans syantifik é spirityèl an nou. Nou ka di tout moun bonjou, tout moun Lagwadloup, bonjou. Mé avan sa, nou ka salyé zansèt an nou, en, nou ka mandé yo ban nou enspirasyon pou nou pansé byen, pou nou palé byen é pou nou aji byen pandan sé 2 zèdtan-la nou kay pasé ansanm la. Nou ka di bénédisyon pou péyi Gwadloup, bénédisyon pou pèp Gwadloup, é bénédisyon pou jénès Gwadloup. Alò, lè an ka di sa, ni dé moun ka di mwen sa, wè, mé ou sav, sa ou ka di la la, sé on gout dlo adan bèk a on foufou. Mé sé pa grav, an sèten, la i tonbé la la, i ka tonbé byen, piski éfèktivman, fò nou pran labitid vwè péyi an nou adan dimansyon pozitif. Toutotan nou ka rèsté ka di tout biten pa kay, péyi-la ka tonbé, péyi-la mò, jénès-la foukan é tousa, ében, sé toutotan osi nou ka rèsté an fon a kannari-la. É sa, dèsten an nou, sé nou monté, sé pou nou monté, é pou nou débòdé, é pou nou réyoné dans le monde entier. Donk, fò nou aprann arété ban nou kout fwèt, arété ba péyi an nou osi kout fwèt, menm si ni difikilté, fò pa nou véglé nou non plis, mé fò nou aprann gadé, pa yenki rèsté ka konstaté, mé réfléchi kijan pou nou woté pyé an nou an vyé soulyé. É sé déja lè vwè nou ka ban nou, gadé nou adan on jan pozitif ki nou ka komansé òganizé nou é réglé sèten nonb dè kèsyon. Alò, an palé zòt dè émisyon Renésans, talè an kay viré ba zòt an ki détay lé biten kay woulé jòdijou, émisyon an nou. É, mé avan sa, nou ka fè on ti kout mizik é nou ka rèvin. Ok, a talè. A, mi on bèl ti mizik. Sa sé tout richès a mizik ki sòti pa bò Lafrik, pa bò Kongo, é ki réyoné dans le monde entier, en. Zòt pa rèkonnèt li lè nou ka jwé zouk, zòt pa rèkonnèt li lè zòt ka tann konpa, zòt pa rèkonnèt li lè zòt ka tann soul, funk, rock and roll, mé antouka, sé menm baz a mizik-la, an pé di zòt li, é sé sa zòt ka rètwouvé dans le monde entier. Paskè sé enstriman-lasa, en, fò zòt sav, en, menm enstriman zòt ka twouvé adan òkès senfonik, sa yo ka kriyé mizik klasik, ében, lè ou ka gadé sé enstriman-la, en, sé vyolon-la, vyolonsèl, kontrebas, zòt ka vwè yo osi gita, yo tout ni menm fòm-la. É fòm-lasa, i pa la pou ayen. É fòm-lasa, i sòti on koté. Fòm-lasa, i vlé di on biten, sé on senbòl yo pé li adan lang afriken. Sa ki ka montré an réyalité ki sé enstriman-lasa, baz a yo, yo pran'y asi tradisyon ki sòti lontan, lontan avan yo an Afrik. Donk, Sé té on ti parantèz an té ka fè. Bon, alò, émisyon an nou, ka sa yé? Zò sav, ni onlo konésans moun ka gadé adan liv a yo, byen kaché, kaché, kaché. É dènyé moun ki okouran asi konésans-lasa, sé nou. É sa ki pi rèd, sé di vwè ki tout sé konésans-lasa, sé adan tradisyon an nou i sòti. É dènyé moun ki konnèt valè a sé konésans-lasa, ében, sé nou menm, alòski sé zansèt an nou ki pwodui. Donk, pa ni pon rézon pou sa rèsté kaché. La, sé jis travay-la nou ka fè la la, sé pèmèt zòt osi rantré adan dimansyon-lasa é konprann adan ki sosyété nou ka viv an 2019. Nou sé Gwadloupéyen, yo ka rakonté nou tout kalité biten asi orijin an nou, asi ka nou yé. Bon, mé si nou té ka koumansé ay chèché zouti, ay chèché dokiman pou nou konprann ka nou yé nou menm é pou nou di nou menm an nou ka nou yé. Nou pa oblijé ka konté asi lézòt pou di nou tout biten. É nou pa oblijé ka pasé vi an nou ka résité syans a lézòt. Fò nou koumansé pwodui syans an nou. É zò ké vwè adan istwa an nou, moun non a yo ké rété pou létènité adan istwa pèp Gwadloup, sé moun ki té sa gadé alantou a yo é pwodui on biten ki sòti adan richès a péyi-la, san kenn kont di sa moun té ka di. Dè pafwa, lè ou ni on konviksyon, fò ou sa défann li jis an bout. Alò, émisyon an nou jòdla, nou kay wouvin tibwen asi sa nou di, en, dimanch pasé, nou té ka palé di kèsyon a vèb diven, pou ki biten adan tradisyon a rèlijyon, zò ka vwè biten-lasa ka parèt. Toujou ni on prèmyé vibrasyon ki kréyé tout biten. Adan sé rèlijyon a liv-la osi, yo ka di menm biten. Ében, nou vwè ki sa té sòti adan tradisyon a zansèt an nou, mé kon an toujou ka di, diférans ki tini parapòt a tradisyon an nou é tradisyon a dòt pèp ki vin apré, sé ki adan tradisyon a'y, adan tradisyon spirityèl a'y, adan spirityalité a'y, Lafrik ka di lasyans. Donk, a pa yenki on ti pawòl konsa, konsa, on ti pawòl anlè. Sé on pawòl ou pé vérifyé, é ou pé vérifyé syantifikman. É an ka pansé menm ki sé 200 ou 250 lanné-la ki pasé la la, ében, Léwòp pasé tan a'y ka vérifyé si sa zansèt an nou té di dépi lontan, ében, si sé sa, sé vérité. Dépi léjiptoloji koumansé, moun koumansé ka li tèks éjipsyen, yo dékouvè ki onlo biten yo té ka kwè yo té envanté, ében, sa té ja la dépi lontan. Sé menm biten ki yo palé di mirak grèk. Le miracle grec, piski Grèk pòté démokrasi, yo pòté filozofi, yo pòté matématik, èvè misyé Thalès, misyé Archimède, misyé Pythagore. Ében non, nou ka rann nou kont tout sé prensip-lasa, lontan, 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 zansèt an nou té ka pratiké'y. É menm lè ou vwè yo ka di nou konsa, é misyé Archimède di Eureka, é yo ka di'w sé j'ai trouvé. Non. An lang éjipsyen, Eureka, sa vé di tonnè di Dyé. Sa vé di, i twouvé'y adan on sitiyasyon ki, i té ka adan on réflèksyon, é i ka di, ében, i fin pa twouvé sa, é sé kon èspès dè limyè ki pasé an tèt a'y, é i di sa. Donk, plis ki j'ai trouvé, ében, sa ni on lòt sans adan lang éjipsyen. Donk, zò ka vwè. Bon, é tout sé moun-lasa, sé dé moun ki pa té pè étidyé an Éjip, paskè a lépòk, sé an Afrik moun té kay étidyé. É sa pa té fasil, piski fò ou té inisyé, fò yo té aksèpté inisyé'w. Léjip té ka gadé konésans a'y pou, é sé té on fòs, mé sé té on féblès osi, piski lè ou vwè moun vin anvayi Léjip, ében, sa ki pasé, sé ki dépi ou vwè yo té désimé sé katégori a prèt-la ki té adan sé tanp-la, ében, konésans-la pati osi, en. Lè ou tjwé on nonm, sé poukwa ni sa ka di konsa, lè ou vwè on vyé kò mò an Afrik, sé on bibliyotèk ki brilé, ében, zò ka konprann pou ki biten, piski Lafrik ka fonksyoné èvè inisyasyon. Tou sa pou di zòt ki, bon, ében, nou ka palé spirityalité, nou pa ka palé rèlijyon, en, nou ka palé spirityalité, nou ka montré ki tou sa zansèt an nou ka di fondé, Mé fò zòt sav, a pa on gourou ka palé ba zòt aprézan la, sé on moun ki ka pòté on konésans pou zòt menm fè tèt a zòt fonksioné. Piski souvantfwa, dan rèlijyon, yo ka aprann nou kwè, mé yo pa ka aprann nou réfléchi é tèt an nou. Alòski avan, sé pa té sa. Adan tradisyon a zansèt an nou, sé pa pas ou ni on kwayans, sé pa pas ou sav Bondyé ka ègzisté, ki sa vé di, ében, ou pa ka fè tèt a'w réfléchi pou chèché konprann é kontinyé dévlopé. É Lafrik fè sa pandan plis ki 200 000 an, ka réfléchi, é sé konésans syantifik a yo ki fè yo konprann ki adan linivè, ni on fòs ki ka gidonné tout biten, é fòs-lasa, sé sa-la tout moun ka kriyé Bondyé. É donk, yo chèché on jan osi pou fè tou sa fonksioné. Donk, bon, si, an ka ou di, en, tout moun lib, fò pa zòt konprann lidé-la, sé di chayé zòt adan pon kalité chapèl, pon kalité tanp, ayen. A non, nou pa adan sé biten-lasa. A pa konsa sa ka maché. Ay adan spiritialité a zansèt a'w, sé on démach pèsonèl. Sé vou ka chwazi. Pa ni pon moun pou vin di'w konvèti. É konvèti a kisa? An ka ou fè zòt sonjé ki lè ou vwè on Afriken ka ba moun jénéyaloji a'y, i ka koumansé pa nonmé papa'y, lé papa'y, manman'y, granpapa'y, granmanman'y, i ka rèmonté, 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 mé dènyé moun ki an bout, anho, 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 sé Bondyé li menm. Donk, i ja an fanmi-la. Donk, kèsyon a konvèsyon, sa pa valab adan tradisyon an nou, piski ou ja adan fanmi-la, Bondyé menm ja ka rèkonnèt vou kon gason a'y. Donk, ki moun ki ké sòti la i sòti pou vin di'w konsa, fò'w konvèti'w, fò'w suiv ki biten? Non, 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 sa pa ka fonksioné konsa. Donk, sa ki byen adan sa yo yé, adan konviksyon a yo, adan sa yo ka kwè, ében, érès di bonè pou yo, rété adan sa zòt yé. Mé fò zòt rèkonnèt osi ki adan péyi an nou, ni onlo moun ki ka kèsyoné yo. Kèsyon a spiritialité-lasa ka pozé dé gwo, gwo kèsyon. Sirtou dé moun ki ja ni onlo lanné pratik é ki dé pafwa ka di, mé an pa vwè'w la an kay avè biten-lasa. Donk, travay-la nou ka fè la, sé pòté dòt zouti, dòt éléman pou moun réfléchi é pou yo pé sa éséyé konprann ki chimen yo ka pran. Mé sé chimen a yo, sé yo ka chwazi. Pa ni pon moun pou vin mandé yo ayen. É pa ni pon moun non pli pou vin mandé yo, ben, si ou vlé suiv, fò'w bay tan lajan, biten konsa. Pa ni lajan adan sé biten-lasa. Donk, adan émisyon an nou jòdla, nou kay rèvin asi sa nou di dènyé fwa-la. Épi nou ké osi koumansé, en, pas ou ni, jòdijou, on paj Facebook, non a'y sé Renaissance AIS Radio, sur AIS Radio, en. Donk sé on paj Facebook nou tini. É asi paj-lasa, nou ka mété dé éléman pou nou pé sa travay. Donk, zòt ni on simenn pou zòt pé sa analizé sé éléman-la, obsèvé'y èvè tèt a zòt, èvè zòrèy a zòt, gadé alantou a zòt, éséyé vwè ka sa ka di. Épi, simenn apré, ben, nou ka palé di sa, nou ka diskité, nou ka korijé, nou ka avansé. É donk, nou ké aprann li dé twa mo, an pa di an ké aprann zòt tou plen, piski sa, nou ni enki 2 zèdtan, sa pé sifizan. Mé omwen fè zòt konprann kijan lang a zansèt a zòt ka fonksioné, ki métòd zòt pé mété pou zòt analizé sosiété a zòt, é pou zòt pé konprann valè a tradisyon lé granmanman, lé granpapa Gwadloup lésé pou nou. Nou ka rèvin adan on ti moman, é nou ka kouté on ti kout mizik. Pawòl pa yé ki van. Kouté AIS Radio 105.8. pastè li té. A wè, sa bèl toubònman. Nou ka palé di rénésans, é rénésans ka touché tout dimansyon, syantifik, filozofik, spirityèl, dévlopman pèsonèl, ni moun ka gadé adan dirèksyon-lasa osi. Mé fò zò sav, lé zartis, sé lé prèmyé douvan, en, paske on artis sé on moun ki konèkté spirityèlman, ki i vé, ki i vé pa. É sa i ka pwodui pa ka enki sòti konsa. É nou sòti kouté Limenia, sé on mòso a on moun ki ka fè rénésans osi, rénésans a'y adan mizik a'y, é ki ka gadé kijan boulvès ki ni, épi chanjman, révolisyon entèlèktyèl ki ka fèt adan tout la dyaspora nwa, en, kijan sa ka palé ba'y adan travay a'y. É sé misyé Jocelyn Marbeuf ki dévlopé on pwojé, non a'y sé Ngo Yakatiopa. Ngo Yakatiopa. É travay a misyé-lasa èkstraòdinèman entérésan, piski i ka fouyé adan tradisyon a'y, adan tradisyon a zansèt a'y. É sa ka ba'y bèl mòso-la zò sòti tann la la. Zò vwè, sé té on mòso ki té jwé an live. Donk, mizik an nou, i vivan, é li osi, i adan on rénésans. Zò ka vwè, lè an ka di zòt, a pa pou ayen an la douvan mikwo-lasa ka palé ba zòt jòdijou. Fò zòt pran konsyans ki enfòmasyon syantifik, asi sa zansèt an nou akonpli, asi sa nou menm kapab fè, asi sa nou ka pwodui, é kontribisyon an nou pou fè mond-la nou ka viv adan'y la kenbé doubout, ében, enfòmasyon ka sòti tout koté, tout koté, pas sé on lè ki rivé. Misyé Nsaku Kibembe Sengele, ki sé on ansyen labé, ki ka dévlopé filozofi, ki ka fè moun konnèt ka ki tradisyon spirityèl é filozofik a Kongo, ka di konsa, Ntangu ya fweni. Ntangu ya fweni, sa vé di lè-la rivé. É wi, éfèktivman, ni onlo moun ki ja konsyan di sa. Ni moun, évidaman, mésaj-lasa pa pou yo, en, paske yo ké tann sa, sa ké rantré adan zòrèy, sa ké sòti adan dòt, sa natirèl. Fò pa fè pon moun rèpwòch pa rapòt a sa. Mé ni dé moun, an sèten, ni dé timoun, pa ègzanp, ki ni 12, 13 an, ki ka tann sa jòdla, é an sèten, lè ou vwè yo ké dé gran nonm, ében, yo ké a fon adan, piski pétèt mésaj-la, sé osi pou timoun an nou, é sé on bon biten di vwè ki timoun an nou ké ni pli konésans ki nou, pas nou démaré adan nos ancêtres les Gaulois, en, gay chimen nou ja fè. Donk, nou ka kontinyé. Bon, alò, nou kay rèvin asi sa nou té vwè simenn pasé. Épi apré, a on moman, ben, nou ké ouvè antèn-la osi pou zòt pozé tout kèsyon zòt ni. Poko koumansé kriyé, en, pas nou kay dévlopé avan. Épi apré sa, nou kay rèvin. Bon, alò, ka nou palé yè? Dimanch pasé, zòt ka vwè, en, an toujou èvè zòt. Donk, prèmyé biten pou nou di, prèmyé diférans ki ni ant spirityalité a Lafrik é spirityalité a dòt konfésyon, en, rèlijyon ki ni liv, pa ègzanp, sé ki, zòt ké rèmaké, byen souvan, fwa yo ka pozé kon baz ki spirityalité asi on bò é syans asi on lòt bò. Ében, fò zòt sav ki adan, é nou ja démontré sa isi osi, fò zòt sav ki adan tradisyon a zansèt an nou, a pa konsa. Spirityalité é syans ka maché ansanm, ansanm, kolé, kolé, an alyans, an mayé. É pas syans nésésè pou nou pé konprann spirityalité, é spirityalité ka édé nou osi konprann syans. Sa sé on biten. Apré, fò nou di ki adan tradisyon a zansèt an nou, lè yo ka di spirityalité, prèmyé mo ki dèyè, sé konésans. Prèmyé mo ki dèyè, sé konésans. É on konésans syantifik, é on konésans pratik. An ké toujou di sa. Donk, lè nou énonsé sa, ében, fò nou rèvin asi sa nou té di osi, asi ka ki Bondyé pou zansèt an nou. Ében, an ka ou di, adan tradisyon a zansèt an nou, ében, pa ni pon kèsyon kouyon, pa ni pon kèsyon tabou. É zansèt an nou ay lwen. Yo ay lwen, piski yo jis pozé on kèsyon dòt moun pa té nòz pozé jòdi-la, piski yo kondisyoné nou pou nou pè. Donk, fo pa ou pozé on sèten nonb de kèsyon, piski si ou di sa, si ou mandé on moun ba'w on limyè asi sa, moun-la ké di'w konsa ou érétik, moun-la ké di konsa ou ka blasfèmé, ou pa ni dwa pozé sé kèsyon-lasa. Non, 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 non. Adan tradisyon a zansèt an nou, pa ni sa. Donk, kèsyon a kèsyon-la, men manman kèsyon-la, yo di, mé avan Bondyé, ka i té ni? Way, mésyé, mi dézòd. Si an ay di sa on koté la, moun-la ké gadé mwen an travè. Ében wi, éfèktivman, zansèt an nou pozé kèsyon-lasa. É yo pa pozé'y pou yo té adan kèsyon a mépri. Yo pozé'y pou yo té konprann tibwen pi byen. Éfèktivman, fò zò sav, yo ka di'w, sa ki ka épwouvé ka pirifyé. Ében, lè ou pozé on gwo kèsyon konsa, ében, ou ka santi'w pi fò apré. É sa yo pozé kòm baz, sé ki tout biten sé sik, é pa ni on komansman réyèl, pa ni on fen non plis, mé la divinité sé toujou la, toujou la, on mannyè étènèl. É on lè i ka pran konsyans a sa i yé, é i ka komansé òganizé sa i yé. É sé sa ki ka ban nou mond, linivè, jan-la i òganizé la, jòdijou. Pou nou ka viv asi on tè, èvè bèl pyé koko, bèl plaj, moun an nou alantou an nou, nou pé viv an fanmi, nou pé fè dé bèl pwojé ansanm. Sa, pou sa té rivé konsa, ében, fò té ni milya é milya lanné, sa sèten. Mé sé on tan la divinité pran konsyans a sa i té yé é i òganizé'y. É sé pou ki biten nou adan mond-la nou ka viv adan'y la jòdijou. Donk, yo ka énonsé osi ki kréyasyon-la, sa pa fèt konsa. Onlo tradisyon, pa ègzanp, ki ka palé di kijan lé kréyasyon-la sa fèt. É, pa ègzanp, aka lé Dogon, en, lé Dogon sav ola zansèt a yo té ka viv an Éjip. Ében, yo ka di'w, à l'origine de toute chose était Ama, Dieu, et il ne reposait sur rien. L'œuf en boule d'Ama était clos. Le monde avait la forme d'un œuf. Ama était lui-même à l'intérieur. Et c'est alors que fut créée la première graine de peau, le fonio, qui se déposa invisible au centre. On dit alors qu'Ama cassa l'œuf du monde et qu'en sortit un vent tourbillonnant. Alò, sé misyé Marcel Griaule, en, ki té antwopològ é on moun ki viv an 20èm syèk, èvè li, èvè on kolaboratris a'y, non a'y sé té Germaine Dieterlen, sé yo prèmyé ki ay kontré lé Dogon é diskité èvè yo. É yo kontré on gran nonm, on gran nonm, non a'y sé té Ogotomeli, é i èspliké yo kijan lé Dogon té ka vwè lèmonn parèt. É ou sav, fò an di zòt on biten kanmenm. O komansman, menm adan menm tradisyon ki Léjip, yo pa kalkilé misyé Marcel Griaule, piski yo di chak fwa on Éwopéyen débaké a kaz a yo, mwens ti biten yo di, sé misyé kay kouri fè on liv èvè'y pou fè lajan. Donk yo pa té présé pou montré'y ayen. Donk yo fè kon lé Pèl ka di adan réjyon-lasa, en, piski lé Dogon ka viv adan on réjyon a le Mali, non a'y sé Bandiagara, é yo goumé pou yo konsèvé tradisyon a yo kont tout moun, é a komansé pa sé Arab-la ki désann pou islamizé tout moun é ki té ka fè trafik a yo osi, en, yo té ka trafiké nonm, mé fò pa nou pèdi sa. Ében, yo goumé pandan syèk é syèk é yo rèsté sa yo yé avèk konésans a yo. É donk, Marcel Griaule ka vwè moun ka dansé, ni dé lè moun ka fè dé gran fèt. É bon, i ka pozé kèsyon, mé sé misyé ka rakonté tibwen nenpòt biten. Mé on jou, vin ni on kèsyon a dlo ki ka pozé an péyi-la. É Marcel Griaule, avè kontak i té ni é tou, pèmèt ki lé Dogon trapé dlo, yo fè on enstalasyon pou yo ni dlo tout tan. É la, sé ansyen-la, yo réyini adan ti plas a yo, en, yo ni on ti plas yo ka réyini pou yo diskité, pou yo pran désizyon a yo, en, sé konsidiré on konsèy, on konsèy a lé chèf. Nou ké ni lokazyon diskité di sa on jou, an ka èspéré. Ében, yo di non, mé ti boug-lasa, dlo sé lavi, nou pé pa, tala ka pòté dlo ban nou la, nou pé pa ka kontinyé ka fè jé tèt a'y. É sé a moman-lasa yo désidé fè'y konprann ka ki té ka pasé. É la, i rann li kont ki sé dans-la ki té ka fèt la, lè ou vwè mas déwò, èvè moko djonbi déwò an péyi Dogon, sa ni on sans, é yo koumansé rakonté kijan linivè kréyé. É kòm yo ba'y endikasyon, i vwè adan sé dans-lasa, sé ou ka rakonté kijan solèy, lalin, Sirius ka dansé yonn é lòt, kijan linivè kréyé. Adan dansé, adan dansé, mézanmi. Yo koumansé ka rakonté yo osi kalandriyé-la, kijan i ka évoliyé, tousa. Donk, misyé-lasa, misyé Marcel Griaule vin trapé on lanmou pou lé Dogon, jistan i fèmé dé zyé a'y, i rété ka défann lé Dogon. É lé Dogon, sa i sirtou dékouvè, sé ki sé moun-lasa, sé té dé gwo astwonòm ki té konnèt dé biten Loksidan pa té ko jen dékouvè. Pa ègzanp, sé yo prèmyé ki fè moun sav ki Sirius té ni on satélit ki té ka touné alantou a'y an spiral. Yo pa té ko dékouvè sa. Sé lòtrejou-la, avè aparèy élèktwonik, moun dékouvè ki ni on satélit yo ba'y non Sirius B. Mé Sirius sé on planèt ka jwé on gran, gran wòl adan tout kilti afriken é afrodésandan. Tou sa ki ay rèsté lòt bò, ki yo té vlé, ki sé pa fòs, ki sé pas yo chwazi ay viv on lòt koté, ében, Sirius ka jwé on gran wòl adan tradisyon an nou, piski sé èvè zétwal-lasa, ében, ou ka sav a ki moman lanné ka koumansé. Sa ki vé di sé zétwal a jou dlan la, sé i. Piski ni on lè i ka lévé an menm tan ki solèy. Fénomèn-lasa, ében, sé on fénomèn ki kout, i pa menm ka diré 1 minit. Ou ka vwè, on jou bon maten, ou ka vwè solèy, lè solèy ka lévé, ou ka vwè Sirius ka lévé an menm tan ki i. Ében, fénomèn-lasa, ni on jou, i ka pi bèl ki lézòt. Ou ka vwè pi lontan ki lézòt, é ou ka vwè Sirius ka kléré plis ki lézòt. Ében, fò maré ren a zòt pou zòt vwè, pas sa ka fèt tou lé 1460 an. É sé asi baz-lasa tout kalandriyé ka pran baz. Kalandriyé-la menm nou ka sèvi avè'y la, ki sé 365 jours 1 quart. Ében, kalandriyé-lasa osi sòti adan obsèvasyon-lasa. Donk, sé pou di zòt on biten. Mé zòt ka vwè, adan tèks-la nou sòti li la, ki yo ka palé yo di on van ki mété ka dégajé dizé-la. É zansèt an nou an Éjip ka di menm biten ki, o komansman, ében, la divinité adan sa yo ka kriyé le Noun, ki sé on koté ki ni dlo é tout éléman ki kay bay mond-la nou konnèt la, ja la, mé ayen pa òganizé. A pa réyèlman on kawo é an menm tan a pa on néan. Dayè, pou yonn pou zansèt an nou, tout sé ayen é ayen sé tout. Zò vlé on démonstrasyon, é wi, nou ka di yonn, mé nou pé di yenn osi. Mé lè nou ka di yenn, nou pé di ayen osi. Sé menm rasin-la. Zò ka vwè, yenn é ayen, sé menm biten-la. Yenn, sé yonn, mé sé tou sa ki ka ègzisté. É ayen, ében, sé sa ki pa ka ègzisté, piski an lang Kongo, an lang kikongo, a, sa vé di stop, sa vé di arété, sa vé di sa ki bloké. Donk, yonn, pa ègzanp, ou pé di wa an lang afriken, mé an Éjip, ou ka di wa, mé si ou di a wa, sé zéwo. Donk, nou ja dan dinamik syantifik la, piski nou ka touché sa yo ka kriyé kòd binè, ki ka fonksyoné an yonn é zéwo. É ka ki kòd binè, sé sa ki ka fè òdinatè an nou fonksyoné. Donk, nou ka vwè ki yo ka di'w van toubiyonan-lasa, ében, sé ki ka dégajé é ki ka pwovoké òganizasyon a linivè. É pou lé syantifik, ében, yo ké di'w ki linivè an èkspansyon, mé èkspansyon a'y, ében, i ka pran fòm an spiral. Èkspansyon-la ni on fòm an spiral. Donk, zansèt an nou travay onlo asi kèsyon a spiral-lasa. É sé pou ki biten adan tèks éjipsyen, ki sé tèks pi ansyen nou ni asi tradisyon, en, asi kijan lòm té ka pansé lèmond é kréyasyon a lèmond, yo ka fè on tèks é yo ka ba la divinité primòdyal palé, divinité primòdyal an nou palé, ki sé Atoum, en. Atoum, sa vé di tou sa ki ka ègzisté. É konsyans, sé Ra. É Képri, sé kréyasyon, sé kréyatè-la. Donk, Atoum Ra Képri, ében, i ka di, je nouai ma propre main tout seul. Mé lè ou ka fè né-la menm, fò ou fè espiral-la, dakò ? Apré, é i ka di, avant qu'ils ne fussent nés, avant qu'ils ne fussent nés, avant que je n'eusse craché Chou et expectoré Tefnout. Donk, zò ka vwè tèks a Léjip é tèks a lé Dogon, dakò. É si nou mété dòt tradisyon ankò, nou ké rètwouvé menm dévlopman-la, piski sa sé on tradisyon tout Lafrik tradisyonèl, syantifik, spirityèl ka patajé. Donk, prensip-lasa, ében, kijan nou pé tradui sa an syans, en, an ka rèpran ba zòt, ében, yo ka di'w, sé prensip-lasa yo kriyé Maat. Mé ka ki Maat ? Zansèt an nou ka byen rann yo kont ki ni dé lwa ka gouvèné linivè. É on lè, ében, an bon matématisyen, an bon syantifik, yo ka di, mé sé lwa-lasa, nou ja vwè kijan yo ka dévlopé. Ès nou pé twouvé on téyorèm ki ka sanblé tout sé lwa-lasa adan on sèl gran lwa ki ka gouvèné tout biten ? Sa sé travay a syantifik-la. É apré, kijan yo ka èspliké moun sa ? Ében, yo ka èspliké moun sa anba non a on biten, on senbòl yo ka sèvi èvè'y adan tradisyon-la, é ki sé baz a tout sosyété afrikèn, yo ba'y non Maat. Maat, ében, kòm yo ka vwè spiral-lasa ka fè tout biten, ka sèvi pou fè tout biten an pèfèksyon, é sinyati-lasa a spiral-la yo ka rètwouvé adan tou sa ki ka ègzisté, jis nonm menm adan, ében, yo ka réyalizé sé on prensip a armoni, a bèlté, a pèfèksyon, a jistis, a vérité. É donk, lòm ka di, ben, si sé konsa, nou, nou pé pa rèsté an déwò a tou sa. Fò nou mété sosyété an nou ka fonksyoné asi menm modèl-la. Bon, alòs, mi on tèks an ka woudi, en, non a tèks-lasa, sé on tèks on moun ki ka travay onlo asi Léjip, éjiptològ, an pé di, non a'y sé Lisapo ya Khama, ki ékri on biten asi la Maat pou pèmèt zòt konprann. I ka di, la Maat est l'ensemble des lois qui régissent la vie et qui régissaient la vie des anciens Égyptiens. Donk, sé sa an ka di zòt talè-la, sé ki yo pran sa kòm baz pou fondé sosyété. Après avoir étudié l'univers et découvert l'existence de Dieu, an ka fè zòt vwè ki Bondyé sé tou sa ki ka ègzisté, Bondyé, Mulungu, sé tou sa ki ka ègzisté, é linivè sé Molongo. Donk, sa ou ka vwè, sé menm mo-la, en, sé yenki sé vwayèl-la ki ka chanjé. Nos ancêtres sont arrivés à la conclusion que le but de l'existence était la préservation de la perpétuation de la vie. Ében wi, kijan ou pé prézèvé lavi, kijan ou pé pèrpétyé'y ? Ében, sé ke ou ka rèspèkté on prensip a armoni, pèrfèksyon, jistis, boté adan tou sa ou ka fè. É donk, ou pa ka tjwé pa plézi, pon zannimo pa plézi, ou pa ka détwi pon pyébwa pa plézi, ou pa fè moun méchansté pa plézi, ou pa tchouyé moun pa plézi. É dayè, pou yonn, ou ka éséyé òganizé'w pou pa ni pwoblèm èvè pon moun. Donk, pou pa an bab menm, alò, a jijé pou té ni on goumé èvè on moun, ouben menm pou on moun té vin mò pa rapòt a on goumé. Tou sa, nou ka mèt sa akoté. Dakò ? É tou sa ka pèmèt ki planèt-la ka kontinyé viv an armoni, é tout biten ka fonksyoné, é tout biten an ékilib. Ében, zò ka vwè, prensip-la yo ban nou la la, ében, sé sa nou, sé gran mal an nou jòdla, piski ni on pati moun ki èksplwaté richès a planèt-lasa, kon yo pa té dwètèt fè'y, kon san janmé chèché pon armoni. Donk, nou ka manké pwason, nou ka manké oksijèn, nou ka manké pyébwa, nou ka manké onlo biten. É donk, sa vé di ki ni on lwa zansèt an nou té ka rèspèkté, é an on moman vin rivé ki lòm arété rèspèkté prensip-lasa, é prensip-lasa, nou ka péyé kach jòdi-la. Nou adan réchofman klimatik, nou adan, wè, dèmen péyi ni pétwòl é tousa. Nou adan angwas pèmanan, piski nou pèd. Sé konsidiré on moun ki té monté abò on avyon, i ka pran pòs a komannman-la, i ka kasé tout sé aparèy-la, i ka dékolé, mé i ka kasé tout sé aparèy-la pou di i pa bizwen tousa, i ké sa débouyé'y. É moun ki i pa ni pon rèspé pou sé moun-lasa, dé ansyen, i ka di yo konsa, sé moun-la ka vin di konsa, wè, mé ka ou fè la? Fò ou rèspèkté on sèten nonb dè prensip, sinon ou ké ni pwoblèm. É i ka voyé sé moun-lasa pwonmné, paskè i sèten sé i ki pi fò, sé i ki pi gran, sé i ki pi entélijan. É donk, sé li pou gidé lavi. Épi on moman, ében, i ka rann li kont avyon-la fò pozé'y. A, mé nou pa ni aparèy. A, mé van ka vanté two fò. A, mé ni trou d'air. Kijan nou kay pozé avyon-la, nou pa ni pon aparèy, pon gouvènay. Ében, sé sitiyasyon a on pati a limanité jòdijou ki ègzajéré adan fonksyònman a'y. É sistèm-la i dévlopé la, ében, pa ni avni, pas si nou kontinyé konsa, nou sav ki konsékans sa pé ni. Donk, an ka rèvin asi tèks-la, yo konstaté ki le but, an ka rèpran fransé an mwen, le but de l'existence était la préservation de la perpétuation de la vie. Ils ont donc émis un ensemble de lois chargées d'appliquer cette philosophie et de garantir l'ordre et l'harmonie dans la société, comme Dieu avait pu le faire lorsque du désordre des eaux primordiales, le Noun, donk sa ka vwè tèks-la ka rèvin ankò asi sa, il, El, avait fait jaillir la création ordonnée, harmonieuse. Tout être humain doit, comme Dieu au commencement, mettre l'ordre à la place du désordre, le bien à la place du mal, la vérité à la place du mensonge, la justice à la place de l'injustice, et cetera, et cetera. C'est cette conception de la continuation de la vie à travers la vérité-justice que renferme Maât. Donk, zò ka vwè, adan prensip ki matématik, ében, èvè prensip-lasa, yo kréyé tout on konsèp filozofik, tout on sistèm ékonomik, tout on sistèm jiridik, tout on sistèm sosyal pou moun viv an armoni. É sé pou ki biten zansèt an nou pa té enmé pon dézòd. Pon dézòd, yo pa té enmé sa. Donk, zò ka vwè, sé toujou menm tradisyon-la ki ka déplwayé. Donk, lè yo ka palé dè vèb diven, é sé sa nou té vwè simenn pasé, ében, sé sa zansèt an nou ka di. Lè yo ka palé dè on vèb kréyatè, sé sa. É sé pou ki biten zansèt an nou, é menm lé papa, lé granmanman, lé granpapa, toujou té ka di nou, a pa tout pawòl pou nou répété, pas yo sav ki pawòl sé on vibrasyon, é on vibrasyon ki ka aji. Ki moun kwè, ki moun pa kwè, ében, fò nou sa kouté sa lé zansyen té ka di nou. Ni dé biten yo té ka di'w, pa di sa, timoun, sa ka giyonné, pa fè sa, sa ka giyonné. Pas yo sav ki énèji négatif, sa ki négatif adan on sosyété, toujou ka pran lé menm chimen pou i pasé. É donk, pou rété an armoni, ében, fò'w pé rèspèkté on sèten nonb dè biten, é fò'w pé mété an déwò a kaz a'w, an déwò a vi a'w, dé vibrasyon négatif. Pwoblèm an nou jòdijou, sé ki nou ka viv adan on monn ki tout moun enkyèt, tout moun an strès, tout moun an déprésyon, piski nou ka lésé sa ki ka pòté dézòd an vi an nou rantré an vi an nou. Ou ni on téléfòn pòtab, ou ka limé gran bonnè maten, prèmyé biten ou ka tann on moun ka di, wè, ou ka voyé on mésaj an WhatsApp ba'w, wè, an ni on kout gèl a pasé. Woy, jouné a'w ja anba. Jouné a'w ja anba. Piski ou ja pran on chaj a mové énèji gran bonnè maten. Donk, dé pafwa, fò sa, lè ou tann sé biten-lasa, pa menm ay pi lwen, éfasé mésaj-la, é pou pé sa rèsté adan armoni. Fò zò sav osi ki si jòdijou yo ka rèpwoché Lafrik ki lé prézidan a vi, ében, sé pas yo boulvèsé on sistèm ki té òganizé. Piski, gadé byen Langlètè. Anglètè, yo ka chanjé minis, mé rèn-la toujou la. Sa vlé di, rèn-la ka enkarné on stabilité pou on péyi. Mé adan on péyi, ou ni élèksyon tout tan, ou ni boulvès tout tan, ében, ou pé pa ni biten-la. Ou pé pa ni menm rézilta-la. Donk, nou té mété asi paj Facebook an nou on imaj, jistèman, a jan yo ka réprézanté lamaat. É an té pozé on kèsyon, en, an ka réprann kèsyon-la, en. Dans la cosmotéologie égyptienne, Maât est le principe d'équilibre. Elle incarne l'harmonie, la justice, la paix, la beauté. C'est la loi cosmique présidant à la destinée de l'univers. Nos ancêtres guadeloupéens nous ont-ils transmis ces valeurs ? Comment nos anciens, sans le savoir, désignaient-ils Maât ? Ében, an té di répons-la, an ké bay li, ében, an kay ba zòt li. Ében, wi, lè an ka di origine égyptienne de la langue dite créole, onlo moun ka di, a wè, mé misyé, ében, sé on biten misyé envanté. Mé Léjip adan nou, en, mésyé é dam. É sa ki ka kouté émisyon-lasa tou lé dimanch, zòt ké rann zòt kont a ki nivo sa an ka di la yé. Léjip adan nou, lé prensip yo té ka rèspèkté adan tradisyon a Lafrik, adan Lafrik tradisyonèl, an Éjip, pou tout moun té an ékilib é pou sosyété-la ay byen, ében, sé lé menm prensip nou apliké isi. Lé menm prensip lé zansyen fè pòté ban nou, sé sa yo transmèt nou. Alò, an ké di zòt ki, si zòt chèché pou ki biten Maat, ében, Maat, sé déja on jan pou nonmé, zòt vwè talè-la, adan tèks-la, i té ka di, j'ai expectoré Tefnout, et j'ai craché Chou et expectoré Tefnout. Mé fò zòt sav, Chou é Tefnout, sé on jan pou di Maat, anfèt. É lè i ka di kraché, ében, non pou di kraché adan lang afriken, jistèman, sé ka raplé sa. Si an ba zòt, ni dé jan pou di, en, pa ègzanp, ou ni maté an kiswahili, ki vé di saliv, dakò, kracha, en. Maté an nyamwézi, sé kracha. Maté an saliv, an louba, loulwa, sé saliv. Andan on lang nwa, sé an kiangala. Mantè, mantè sé saliv. Wi, mantè sé on saliv. Mé mantè osi sé non a senbòl sakré-la ou ka ékri èvè'y la. É kòm linivè pafè, linivè ni on pèfèksyon, linivè an spiral, ében, fò zòt sav, pa ègzanp, a Kalibasa, lè moun ka fè divinasyon, yo ka sèvi èvè on zarényé. An té di, kon granmanman mwen té ka di, on zagrinyé. Mé si an di zagrinyé, sa pé di zòt ayen. Alò, an ka di on zarényé. Mé fò zòt sav, anfèt, adan lang an nou, sé zagrinyé yo ka di. Donk, yo ka pran bèt-la, pou ki biten? Paskè yo ka di sé sèl bèt asi latè ki ka rèpwodui spiral-la. É kòm spiral-la sé Maat, é donk, bèt-lasa ni on konèksyon èvè linivè. É donk, lè ou vwè yo bizwen fè divinasyon, ében, yo ka sèvi èvè bèt-la. É jan i ka tisé twal-la, é pandan i ka, tout mouvman i fè, ében, ni dé moun ki sa entèprété pou di on biten asi divini a sosyété-la, oubyen on kèsyon on moun adan kominoté-la té pozé, on pwoblèm ki té pozé, é kijan pou rézoud li. Donk, mantè, sé osi non a senbòl sakré-la. É sa ni on lyannaj èvè Mantiou, Mantiou ki ka touché on lòt divinité a Léjip, non a'y sé Tot. Sé talè yo ka kriyé Tot. An réyalité, sé Toti. Bon, mé nou ké ni lokazyon dévlopé sa pi lwen. Mé an ka rèsté asi mantè-lasa é asi senbòl sakré. Ében, mézanmi, sé pou ki biten adan péyi an nou, yo ka di, ében, ni moun ka yo manti, mantè. Paskè manti sé senbòl sakré, mantè sé senbòl sakré. É sé èvè senbòl sakré-lasa moun ka fè divinasyon. Donk, lè yo ka di manti, mantè, ében, sa pa ni ayen a vwè èvè pa di lavérité. Manti ki vé di pa di lavérité. Sé senbòl sakré pou twouvé on divinasyon. Donk, zò ka vwè déja, adan lang an nou, mi dé mo pou nonmé la Maat ki ja la. Mé an kay pi lwen ankò èvè zòt. Maat sé on prensip a armoni, fò nou sonjé sa. É Maat sé on prensip a armoni ki ka gouvèné adan onlo tradisyon a Léjip, a Lafrik tradisyonèl. Donk, zò kay twouvé kijan yo ka di tannou, en, vwala. Alò, ni on tan pou zansèt an nou, Gwadloup, ni on tan pou fè tout biten. É ni on bon tan pou fè on biten, é ni dé tan ki pa favorab. Mé fò zòt sav, mo pou di tan, sé tangu, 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 tango. Sé dayè pou nou, sé orijin a mo tango, piski sa ni on lyannaj avè dans osi. Mé tangu, donk rasin-la sé ngu. É zòt kay vwè talè, pa ègzanp, adan lang banbara, mo pou di le temps, sé dougu, dougu. Sa ni on lyannaj avè lajouné, jou, dakò ? Pa ègzanp, yo ké di dougu lannuit. Dakò ? Dougu lannuit, oubyen dougutila, ki vé di minuit. Dakò ? Bassa ké di jou, minuit. Dakò ? An Kinyarwanda, lang pa bò Rwanda, yo ké di igikugu, pou di minuit. Minuit, sé on lè ou ka obsèvé dé biten ki ka manifèsté. Ou ka obsèvé, pa ègzanp, sa yo ka kriyé ngoni, ngondo, ngono, adan lang afriken, ki sé lalin. Ay, an ka rivé asi kijan nou ka kriyé maat adan lang an nou. Donk, an ka sité on lòt èkstrè a on tèks a misyé Lisapo Yakama, ki ka di nou sa. La Maât se trouve dans toute l'Afrique authentique sous plusieurs noms. D'après le savant camerounais Nkot Bisseck, donk Nkot Bisseck ki ja mò, en, mé sé té on gran inisyé, sé té on gran savan. I ka di, Nkot Bisseck té ka di ki a Kalébasa, o Kamewoun, ében, yo té ka kriyé la Maât Mbog. Dakò ? A Kalébongi, yo té ka kriyé Mbongi a Kalé Bakongo, ki ka rèsté Kongo jòdi jou èvè Angola. Mé si nou ay Sénégal, a Kalé Wolof, sé Mbok. Zòt ka vwè toujou ni on lyannaj ant G é K, pas yonn ka évolyé. Dé pafwa sé Mbok ki ka vin Bog, dé pafwa sé Bog ki ka vin Bok. A kaz an nou osi sé menm biten, zòt ké vwè moun ka di bikin é bigin. Donk sé sa, nou, sé on éritaj a zansèt an nou. A Madagaskar, sé Fokonolo. Fokonolo, Madagaskar. Mboka, aka lé Bangala, ki ka rété Kongo. Bok, o Bénen. Mvog, aka lé Ewoundo, Kamewoun. Fok, aka lé Fang, Kamewoun, Gabon, Giné Ékwatoryal. Woko, aka lé Banyarwanda, Rwanda. Wiko, aka lé Kopt an Éjip. Wogo, aka lé Chilouk o Soudan. Woko. Tou sa sé évolisyon a menm mo-la, en. Sé lé konsòn ki ka mofwazé, en, mé sé menm mo-la yo ka nonmé. Donk, pou moun ki ka di ni plizyè tradisyon an Afrik, ni plizyè pèp, zòt ka vwè sé tout sé pèp-lasa, sé menm tradisyon-la yo ni an baz a yo. Woko, sé aka lé Poulâr, lé Peul, dakò, Afrik de Lwès é Afrik Santral. Mogo, aka lé Mossi, Burkina Faso. Bon. É aka lé Somali, donk koté Éritré, en, kòn a Lafrik, sé Douga. Dakò ? Douga. Aka lé Dogon, sé Hogo. Bon. Mé kijan lé Banbara ki enfliyansé lang an nou onlo ka di ? Ében, yo ka di dougou. Donk, menm mo-la pou di lannuit, pou di, ki ni menm baz ki lalin, sé mo-lasa osi pou di maat. Mé sonjé sa an sòti di zòt. K é G toujou ka bokanté plas. Donk, zòt konprann, aka zansèt an nou, aka lé zansyen an Gwadloup, lé granmanman, lé granpapa, moun ki ka mété men a yo an tè pou fè manjé lévé, ében, ni on kèsyon a sa yo ka kriyé doukou. Sa vé di nou pa ka planté a nenpòt ki moman, nou ka planté an armoni. Nou ka rèvin talè, an ké ba zòt swit a détay-la talè-la, nou kay, kòm i kay 11 è, ében, nou kay fè on ti pòz. É nou ka rèvin adan on ti moman. Radio. Il est 11 heures. Il est 11 heures en Guadeloupe. AIS Radio 105.8. AIS Radio. Dépi AIS, mi radyo kon i fo, pòté mannèv, asi 105.8. Ében, mboté, djambo, byen bonjou. Nou ka kouté Renaissance avèk Jolo, asi AIS Radio. Ah, an sèten sa soukwé on pakèt moun, en, piski zafè a doukou-la, zòt pa té ka atann zòt a tala, en. Épi ni dòt jan osi nou ka nonmé Lamat. Paskè lè nou ka di, pa ègzanp, kèsyon a vérité, adan lang afriken, sé mi, sé mi, sé mi-la. Ah, ka sonjé, sa ka fè onlo granmoun pétèt ki ka kouté nou sonjé on biten. Lè ou vwè on biten té pasé an péyi-la, é on moun ka vin di, é timal, é entèl, ou pa sav tèl biten fèt. Ében, prèmyé réflèksyon, prèmyé fraz moun-la ké di zòt, sé, ban mi-la. Ban mi-la. Ében, mi-la, mi-la, yo ka di la la, mi, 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 sé vérité, sé jistis, sé Lamat ankò. Donk, ban vérité-la, sé sa ou ka di lè ou ka di ban mi-la. É lè zòt ka vwè, èvè lavi, èvè lè tan, lé biten ka chanjé, lé sans ka glisé. Pas sé menm baz ki mo-la yo ka di Matinik-la la, milan. Ah, yo ban mwen on milan. Nòmalman, an lojik-la, sé yo ban mwen on vérité. Ében non. Mo, sans-la, vérité-la, on jan disparèt pou sa vin on jan dè kankan, biten konsa. Mé a lorijin, sé on mo pou di vérité. Donk, zòt ka vwè Maat byen prézan adan vi an nou. Donk, sa vé di, fò nou fè atansyon jan nou ka palé. Si nou ka bay on milan, fò sé on pawòl ki sèryé, on pawòl nou vérifyé, fò pa nou yenki répété nenpòt ki pawòl. Piski lè nou ka répété nenpòt ki pawòl, ében, nou ka trayi Maat, jistèman. Nou pa ka rèspèkté sa i yé. É sa i yé, sé on vérité, on jistis, on biten ki solid, moun pé apiyé anlè'y osi. Sé pou ki biten osi, ni on lòt senbòl avè kilès yo ka réprézanté Maat, ki sé on règ, on règ, on mòso règ. É règ fèt pou miziré. Donk, pou mété lé biten an ékilib, on mizi sé on biten ou ka apiyé. É adan lang afriken, fò zòt sav kijan yo ka di sa, yo ka di kek, pozé, plasé, miziré. É kek, pozé, plasé, miziré. É kijan nou ka di, lè nou ka miziré? Nou ka di 10 santimèt é kek. Donk, mi on lòt jan ankò Maat ka manifèsté adan lang an nou. Zòt vwè tou sa mo, an pa vin palé zòt di on biten zòt pa té konnèt, en. An ka vin fè zòt sonjé ki tradisyon a zansèt a zòt dépi Léjip andidan nou toujou, é i ka aji, é i ka fonksyoné. Mé si an di sa, sa ké fè moun kwè ki sé yenki a kaz an nou sa ka manifèsté. An pozé on kèsyon asi paj an nou, en, an ka woudi zòt, en, nou ni on paj, é avè paj-lasa, sa ké sèvi nou pou nou pé sa fè dé réflèksyon asi kilti an nou, asi tradisyon an nou. É donk, an pozé on kèsyon, an mété on bèl foto a on madanm, on ti madanm blan, on ti blonn avè zyé blé, é ki ni zèl, zèl kon zingzing, zingzing pou sé timoun-la, fò an di, en, sé sa yo ka kriyé libélil, mé a kaz an nou, yo ka kriyé yo zingzing. É donk, an montré imaj-lasa, pas nou adan péryòd a Nwèl, péryòd moun ka koumansé rantré adan èspès dè bèl tan, a armoni, a pèfèksyon, donk Maat ka pwoché. É an pozé on kèsyon, que signifie l'expression croire aux contes de fées ? Quel lien ce personnage entretient-il avec l'Afrique, les fées ? Y a-t-il des traces de contes de fées en Égypte ? La fée, personnage mythique européen ou typiquement africain ? Sé on kèsyon nou té ka pozé. Ében, fò zòt sav kanmenm ki pou èksprimé la Maat, pou èksprimé la maat, ében, ni dòt senbòl, en. Pa ègzanp, kraché, mo pou di kraché adan lang afriken, sé mo osi pou nonmé on ti bèt, jistèman, ki sé on ti sèpan ki ni kòn, yo ka kriyé la vipère à cornes. É donk, bèt-lasa, ében, ka sèvi osi pou nonmé prensip a armoni-la, prensip a pèfèksyon-la. Pou ki biten? Pas lè lézansyen té ka di'w koulèv an tòch pa ka gra. Pou ki biten koulèv an tòch? Ka ki on tòch? On tòch, sé lè ou vwè ou ka vlopé on mòso twèl an spiral é ou ka fè on èspès dè kousen èvè'y pou pé pòté biten si tèt a'w, ki sé kalbas, ki sé kannari, ki sé tré, bon, vwala. Mé ou ka pwodui sa yo ka kriyé spiral-la, donk ou ka désiné on jan imaj a Maat. Ében, sèpan-la, lè i an tòch, ka i ka fè? Ében, i ka fè spiral-la. Donk, sé on bèt ki pé mété li menm an spiral. Zagrinyé-la ka fè spiral-la, i ka pwodui spiral-la. É sa yo ka kriyé vipère à cornes la, ében, i pé pwodui spiral-la. Bon, ében, zòt sav, pa ègzanp, ki pou lé éjiptològ, ében, ékriti a Léjip sé on kèsyon a alfabé, en. An té vlé dévlopé tousa jòdla, mé nou ké manké tan pou sa, nou ké rèsté asi kèsyon a Maat la, nou ké vwè sa simenn pwochèn. Ében, ola yo ka vwè, la yo ka vwè kèsyon a alfabé, ében, zansèt an nou pa té ka fè konsa, é simenn pwochèn nou ké vwè kijan yo té ka li, ki prensip yo té ka li. Donk, sa an té vlé di, sé ki lè ou nonmé bèt-lasa, ében, ou ka tonbé asi on sèten nonb dè mo. Pa ègzanp, an ké di zòt osi ki lè skrib-la vlé di, vlé ékri twazyèm moun a konjigézon a'y, tala yo ka kriyé il la an fransé, yo ka kriyé he an anglé, é nou, nou ka kriyé i, oubyen nou ka kriyé li, paskè nou pé di i ay Lapwent, ben, sé twazyèm moun a konjigézon an nou, oubyen nou pé di li manjé gato, kon lézansyen té ka di avan, en, komansman a lang-la, sé konsa yo té ka palé, ében, ou ka vwè ni i é li adan konjigézon an nou. Ében, si nou gadé, pa ègzanp, kijan an kinandé yo ka di vipère, ében, yo ka di hili. Donk, zòt ka vwè i ni hi é i ni li adan. Bon. Adan lang vili, ében, yo ka di mfili, vipère. An wandi, yo ka di pili, vipère. An kisoundi, yo ka di ofidi, vipère. É sa èkstraòdinè, piski ou ka vwè ki adan, an Oksidan, ben, yo désidé ki katégori a bèt-lasa ki ka maché atè-la, yo ka kriyé yo les ophidiens. Mé an kisoundi, ofidi, sé non a bèt-la menm. Épi an inong, an dòt lang, ou ké vwè yo ké di pi, vipère. É an lang boulou, ében, an lang fang, pa ègzanp, yo ké di fi, vipère. Donk, zòt ka vwè, menm si sé pa on alfabé, mé ni on rézon fondamantal pou ki biten sé Éwopéyen-la ka konsidéré ti bèt-lasa, adan lang éjipsyen, sé on lèt a alfabé, yo ka kriyé F. Pas non a bèt-la menm, adan lang afriken, ja ka di sa. Mé sé pa yenki on konsòn, sé on mo pi long, i ni on vwayèl dèyè'y ou douvan'y. Donk, pa ègzanp, an fang, yo ka di fi, vipère. É an lang boulou, yo ka di fé, vipère. Fé, vipère. É ka ki on fé? Tèknisyen mwen ka gadé mwen avèk gran zyé. Mais oui, mon frère, c'est comme ça. On fé, sé on pèsonaj ki ka parèt a on moman adan on kont. Bon, an Éjip, pa ègzanp, si zòt li Contes et légendes d'Égypte ancienne, l'histoire du prince prédestiné, ében, yo ka di'w, yo ka rakonté'w ki twa fé ka vini, twa divinité ka vini, ében, yo ka fè dé vé. É yo ka rakonté'w istwa a prens-lasa. É ni on lòt ankò, kont ankò, yo ka rakonté'w ni twa timoun ki lévé, é chak fwa yo ka di, ah, enfant. Ében, yo ka di, bon, tala ki té tèl biten. Dézyèm-la, ah, enfant. timoun-la ké tèl biten. Twazyèm-la, a, anfen, mèt-tala ké ni on dèsten èkstraòdinè. Donk, zò ka vwè lè Perrault ka rakonté kont a'y èvè fé, ében, sé on jan i ka twouvé pou di, i ka di, i ka rakonté Lafrik adan sans a'y. Dakò? É an ka rèvin pozé zòt on kèsyon, ka ki on fé? Fé-la ka parèt an on moman lè ni dézòd. Lè ni dézòd adan on sosyété, fò ou mété lòd. Lanati pa enmé dézòd. Pas lè lòm ègzajéré, ében, i ka rivé adan on sitiyasyon, ében, sèl moun ki pé réglé pwoblèm-la, sé lanati, é i ka woumété on ékilib. I ka woumété on ékilib. Ében, si nou pran kont, on kont afriken, zòt tout konnèt, san sav sé on kont afriken, sé kont a Cendrillon. Cendrillon, fò zòt sav, sé Isis, en, sé on imaj a Isis, en, bon. Ben, Cendrillon, ka ki ka pasé? Ében, manman'y mò, papa'y woumayé é ba'y on bèlmè, bèlmè-la ni dé fi, sé li, Cendrillon, ki léjitim pou érityé di papa'y, pou ni tou sa papa'y ni, mé sé li yo mété ka nétwayé, ka lavé, ka sèvi bonich, alòski lé dé zòt bèlfi ki pa mérité ayen, piski y a pa papa yo, ében, sé yo ki ni tout avantaj, sé yo ki ni tout bèl lenj, tout bèl soulyé, tout bon biten, sé pou yo. É yo ka méprizé'y tèlman ki yo pa menm ka vwè'y pé a yo bal. É ka ki ka rivé, sé ki, kòm ni on dézòd adan lanati, ében, ni on pèsonaj ki ka rivé, ki sé on fé, ki ka enkarné armoni, jistis, pèfèksyon, é ki ka rétabli on lòd. Ében, i ka di, a, yo vé pa ou a yo bal, ében, ou ké ni pi bèl wòb-la, pi bèl soulyé-la, pi bèl kawòs-la. Vwala. Mé i ka di osi, ou ni on jan osi, fò rèspèkté on armoni. Lè minui sonné, fò pa ou la ankò. Bon, vwala. An ka pran kont-lasa an ègzanp, mé an ka on jan apiyé asi jan Perrault rakonté istwa-la. Mé zò ka vwè, a pa Perrault ki envanté sa, piski konsèp-la menm i pé pa èspliké. Pouki biten ni on fé? Pouki biten ni fé? I pé pa èspliké sa. É zò ka vwè, sé pouki biten, an ka woudi zòt, adan spirityalité, adan rèlijyon, yo ka aprann nou kwè, mé yo pa ka aprann nou réfléchi. Alòski tradisyon a zansèt an nou ka aprann nou réfléchi é ka ankourajé nou a pozé dé kèsyon, menm lè kèsyon-la ka sanm on kèsyon ki anbarasan, yo pa pè'y. Dakò? Donk, sé sa. Bon, si sé pou nou ay chèché, an ka woudi zòt konsa, sé lè ou vwè vipè-lasa, sé grèk-la kontré'y, ében, yo mété yo ka désiné'y on jan ka fè on bouk. É sé sa ki ba yo on lèt-la, an matématik-la, yo ka kriyé lèt grèk phi, ki sé on prensip matématik jòdijou. Pa ègzanp, i ka réponn on ékwasyon ki sé x au carré égale x plus 1. Donk, zò ka vwè, an ka di zòt spirityalité a zansèt an nou toujou ka lyanné avè syans. É yo ka woudi sa, sa yo ka kriyé le phi, la section dorée, le nombre d'or, le nombre irrationnel unique. É yo pé pozé'y on lòt jan, ki sé 1 plus racine de 5 sur 2. É rézilta-la, sé 1,618 0033, avè on pakèt chif dèyè'y, piski sé on chif irasyonèl. Bon, èvè prensip-lasa, sé sinyati a linivè, piski zò ka gadé spiral adan tout biten, en. Adan, gadé on lanbi, gadé on siklòn, gadé on galaksi, gadé on wòz, gadé on zannanna, gadé on pati pwason, gadé kò a zòt menm. Sinyati-lasa tout koté. Sé poukwa yo ka palé di vèb diven. Ében, jistèman, zò ka vwè ki prensip a Maat adan onlo, onlo, onlo tradisyon san nou sav. É si nou konparé on fé èvè Maat, nou ké vwè, ében, ni onlo senbòl. On fé, sé toujou on madanm. Dé pafwa i jenn, dé pafwa i ni on laj, pou montré ki ni on sajès, on prensip a sajès. Sé nòmal ki yo ka prézanté dé pafwa èvè on laj, mé le pli souvan yo ka montré adan sé désen animé-la pou sé timoun-la, yo ka montré ki sé on jenn moun. Ében, i ni zèl. Ében, Maat, lè yo ka prézanté Maat, si zò ay gadé si paj Facebook an nou, zò ké vwè ki Maat ni zèl. É sé sa osi ki baz a sa yo ké kriyé pita sé zanj-la. Sé zanj-la, ében, yo ni zèl osi. Dakò? Donk, zò ka vwè tout sé senbòl-lasa, ében, zò pa té sav. É sé travay an nou jòdijou, sé ki pou rétabli an ékilib, rétabli maat. Pa ni rézon pou sa zansèt an nou pwodui, tout moun konnèt li sòf nou. Non, jòdi jou fò nou rantré adan dimansyon pou nou étidyé tousa. La, nou ka étidyé nou pou nou pé sa konprann a ki nivo nou yé. Sé sa ki enpòtan. Donk, zò ka vwè osi, i pa enmen enjistis, donk sa vé di i ka défann jistis, é ni on jantiyès. Donk, zò ka vwè ni onlo senbòl. Zò ka vwè ni onlo senbòl. É nou pé pozé kèsyon, en, sa pé ay pi lwen, sa nou ka di la la. Ès sosyété-la nou ka viv adan'y la, sé on sosyété ki maatik? Way. An ka pozé on gwo, gwo, gwo kèsyon. Nou ka voyé on kout mizik é nou ka rèvin. Ében, nou té ka kouté Ngo ya Katiopia, an konpozisyon a misyé Jocelyn Marbeuf, gran pyanis, é sé on moun ki antamé rénésans a-y osi, ki ka tradui konésans i ka dékouvè asi tradisyon a zansèt a yo, a zansèt a-y asi kontinan-la, tradisyon a zansèt an nou Gwadloup, i ka tradui tou sa adan mizik. Donk sa, Ngo ya Katiopia, sa vé di les léopards, les léopards, les panthères de l'Afrique. Paskè sa ni on konfréri, en, sé tala ki konfréri-lasa ki fè inifikasyon a Léjip, en, paskè ni on lè, Léjip sé dé wayòm, ou ni Haute é Basse-Égypte, é ni on lè, ében, sé dé wayòm-lasa ka fizyoné yonn é lòt. É fò sa, sé on konfréri ki dèyè sa, les confréries de Kongo. É donk, zò ka vwè, Ngo-la, sa sé non pou nonmé, jistèman, bèt-la yo ka kriyé pantè-la, yo ka kriyé léopa. Fò savwa, an Afrik, sé menm non-la pou lé dé. É osi, sé on konfréri, sé on konfréri, é sé dé labé, sé dé prèt. É Ngo-lasa, ében, pa ègzanp, a ka lé Basa ka ba'w Ngé, mé zò ké vwè, pa ègzanp, adan sèten lang pa asi Kongo é tou sa, ében, non pou di labé, pou di gérisè, sé Nganga. Ében, vwala, zò vwè osi ki, lè yo ka palé zòt dè ougan, pa ègzanp, ou ouganga, ou mouganga, ében, sé konfréri a sé prèt-lasa. Donk, an réyalité, nou sé on sèl fanmi, en, moun ka konprann pas nou lévé pa bò Gwadloup, ében, tradisyon an nou disparèt. Ében, mo zansèt an nou, papa, manman, granmanman, granpapa lésé pou nou, lè nou étidyé yo, ében, nou ka konprann ki moun nou yé, ki tradisyon, ki bò nou sòti. An byen dakò, an byen vlé moun ka di nou sé on sosyété métis, an byen vlé di osi, tann moun ka di ki lang an nou sé on mélanj, mé an ka mandé yo on sèl biten, sé ki lè zò ka di sa, mo zò ka sèvi èvè'y, ében, èspliké mwen èvè lang éwopéyen, ka yo vlé di. É sé la zò ké vwè, ou zò ké rété lontan ka atann, piski travay-lasa, yo désidé lang an nou sòti adan lang éwopéyen, san janmen mandé Lafrik ka i ka di. A, kanmenm, tradisyon an pèp pa disparèt konsa, lang an pèp pa disparèt konsa. Byen souvan, lè ou vwè nou ka kwè on mo sòti an lang fransé, nou ka twouvé mo-la sòti adan on lang afriken, é nou ni vèsyon pi ansyen la, pi ansyen vèsyon, pi ansyen jan yo té ka nonmé mo-la. Pa ègzanp, si on vlé di sòti, sòti adan on biten, an ké di woté, woté. Alò, si pa ègzanp, an mandé yonn adan sé moun-la ki ka défann kréyolité, ola woté sòti, yo ké di mwen, ében, ça vient du français ôter. Wi, sòf kè an kikongo, an lingala sirtou, kuwota, kuwota, ki vé di, douvan-la, ku sé on préfiks, mé vèb-la menm sé wota, ében, sa vé di sòti, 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 anlvé. Donk, zò ka vwè, nou, nou gadé vèsyon-lasa. Sé wota, kuwota, a lang Kongo, ki ban nou woté. É woté pa sòti adan lang fransé. Sé fransé ki sòti adan kikongo wota. É ki sòti adan woté. Vwala, jistèman. Donk, zò ka vwè travay-la sòti komansé, en, pou nou pé sa triyé kon i fo, pou nou sav ola chak mo a lang an nou sòti. Bon, ében, nou té ka pozé on kèsyon talè-la, avan nou ouvè lantèn pou zòt pozé kèsyon a zòt, en, an ké di zòt talè, an ké ba zòt niméwo-la pou zòt kriyé, zòt ké pé pozé kèsyon a zòt, si zòt ni kèsyon, en, an ka woudi, a kaz an nou ni on ti prensip ki tou senp. Pa ni pon kèsyon kouyon, pa ni pon kèsyon tabou. Sa zòt ni a pozé kòm kèsyon, zòt ka pozé'y. Paskè émisyon-la la pou zòt aprann é pou édé zòt konprann é pou édé zòt kontinyé réfléchi asi kèsyon zòt ja ka pozé kò a zòt, zòt menm. Ében, é nou ké ouvè lantèn talè. Donk, nou pozé on kèsyon talè-la. Èske sosyété-la nou ka viv adan la, réjim démokratik, sé on sosyété ka bay on sosyété maatik, ki vé di on sosyété ki ka rèspèkté Maat? Ében, sa nou pé déja gadé, sé ki adan prensip a la Maat, ében, ou ka chèché gadé an stabilité. Ou pa ka boujé lé biten konsa. Ki vé di, on wa, i la, si a pa fou i fou é ka fè dézòd, ki vé di, si sa i ka fè la pa ka mété boulvès adan péyi-la, ében, ou ka konsèvé jistan zié a'y fèmé. Sé pou ki biten, lè ou vwè yo éséyé mété la démokrasi an Afrik, ében, sa abouti, nou vin twouvé nou avè lé prézidans a vi. Piske on chèf adan tradisyon a zansèt an nou, on chèf ou pa ka chanjé'y konsa tou lé 5 minit. Bon, ében, sé sa sèlman ou ja ka vwè ki pa ni, a nivo a gouvènans, ében, pa ni rèspè a la Maat, piske nou toujou adan élèksyon. Sé konsa sistèm-la yé, nou pé kritiké si nou vlé, mé sé konsa, chak pèp ni dwa chwazi réjim politik yo vlé. Mé, fò zòt sav, pa rapò a tradisyon a zansèt an nou, sa pa on bon biten ki ka ni élèksyon, élèksyon tout tan, tout tan, tout tan, piske sa ka kréyé dézòd an péyi-la, on dézékilib pou vi a péyi-la, pas a pa tou di, chak moun ni anbisyon a yo, mé anbisyon a on moun sé 10 an, 20 an, mé péyi-la, i la pou i diré 100 an, 200 an, 2000 an. Donk, sé on épizòd a vi a péyi-la. É sa yo vlé, sé ki péyi-la diré lontan. Sé poukwa lé anpir an Afrik, an ka di zòt déja avan Léjip, lanpir afriken inivèsèl diré plizyè dizèn milyé lanné, sa pa janmen woufèt dan le mond. Léjip diré plizyè milénè, piske Léjip sé mwen 15 000 an, fò zòt sav sa, en. Nou toujou ka palé di Léjip, istwa Léjip, lè ou vwè yo koumansé maké, anfen, lè yo konsidéré sé té on ékriti, piske Léjip toujou ékri, mé sé senbòl-la, sa, dé pafwa nou pa sa li. Mé istwa Léjip sé mwen 15 000 an. Sé mwen 15 000 an. É sa, sé doktè Khaled Sadr ki ka travay aux antiquités égyptiennes en Égypte, anfen, wè, an Éjip, évidaman, ki ka sètifyé sa, piske yo woudaté avè lé nouvo tèknik, yo woudaté tout sit a Léjip. Bon, déja asi baz-lasa, mé o nivo a ékonomi, sistèm-la nou ka viv adan'y la, ès on sistèm maatik ? Non, i pa ni on ékilib. Sa nou té ni a kaz an nou té pi maatik ankò, piske sé té sistèm a machandé, machandé. Pou ki biten ? Pas ni on prensip. Lè ou vwè on manman zanfan ka vin si maché pou achté on fwiyapen pou ba timoun a'y manjé, oubyen on mòso, on ziyanm, oubyen konsa, ében, ni on dyalòg ki ka fèt. Piske ni on prensip, machann-la vizen vann, pas fò i vann pou i ba timoun a'y manjé, mé manman zanfan-la ki pa ni onlo lajan-la osi, fò i pé, lè i sòti adan tranzaksyon-lasa, fò yo pé tonbé asi on pri, on ékilib, on rapò matématik adan pri-la, pou yo pé sa tonbé dakò é pou li ni sa ki fo pou i ba timoun a'y manjé. É donk, ni on négosyasyon é on ékilib yo ka twouvé. Yo ka twouvé la maat ansanm pou yo di, o, oké, dakò, ben, banko, an ka vann vou a pri-lasa. Donk, prensip-la, sé ki, ében, madanm-la vann, i fè on lajan rantré ki pé ba timoun a'y manjé, mé manman zanfan-la, ében, ki pé ba timoun a'y manjé osi, menm si i pa ni onlo lajan. Alòski jòdijou, ben, tout biten sé sipèmaché, é la, sé on agrésyon, piske yo ka di'w, si ou pa ni lajan, pa rété la. Sétadi, pa ni diskisyon, sé pri-la, swa ou ni lajan pou achté, swa ou pa ni. Si ou tini, ou ka achté, si ou pa ni, ében, ou ka sòti. É sa ka kréyé dé fristrasyon, sa ka kréyé osi dé kèsyon a délenkans. Vwala. É menm biten osi, o nivo a sé antrépriz-la osi, jan-la yo ka kalkilé sé salè-la osi, lè ni twòp diférans, ében, sa ka kréyé fristrasyon. Ou pé ni dé salaryé ki ka rèsté dwèt, malgré tou, yo ka rèsté kòrèk, mé ni sa osi, ou pé tonbé asi yonndé adan antrépriz ki ka konsidéré, ben, yo pa ka touché asé. É kòm ou pa fè pon jès, ében, yo ké twouvé on jan pou rétabli ékilib-la an tèt a yo. É sé la ou ka rann vou kont ki vou menm ou kréyé on vòlè adan antrépriz-la, piski dézékilib-la ou kréyé pa rapò a griy a salè-la, ében, sa ka kréyé osi, sa ka tanté moun pou yo pé sa fè dé biten an dous. Donk, sé on gwo réfleksion ki ka pozé asi sosiété an nou jòdi-la, ka nou ka fè dèmen adan sosiété an nou, kijan nou ka rétabli lé biten pou nou pé sa on jan kalmé lé dézòd. Kalmé lé dézòd, sa vé di, lè ou kalmé dézòd, ou woté an tèt a moun, on pati moun, antouka, lidé a kréyé dézòd, volé, fè dé 119 kou pou lajan, en, oubyen pou fè moun vwè yo. É donk, pi ou mété stabilité adan sosiété, ében, pi ou mété lapé, é pi sosiété-lasa ka viv an armoni. Nou ka vwè, en, nou lwen sa, en. Nou lwen sa, nou janbé adan on sosiété, sa nou té konnèt lè nou té timoun, ében, a pa sa ankò, en, teknoloji-la nou ka sèvi avè la ka rann nou pi an pi égoyis, é nou ka byen vwè rézilta-la jòdijou. É donk, ni onlo ka konsidéré ki pas nou adan sitiyasion-lasa, ében, sa fini, pa ni mwayen ou viré asi sa. É bon, travay-la, sé an men an nou i yé, en. Sé nou, sé dé mouvman kiltirèl ki pé pran sa an réfleksion épi pòté sa tibwen pi wo pou nou pé sa rétabli on sèten nonb dè biten an péyi-la. Piski si nou pa fè'y nou menm, a pa pon moun ki fè'y pou nou. Nou ka kouté on ti kout mizik épi apré sa, an byen anvi tann zòt, sav ka zòt ka pansé é osi ki kèsyon zòt ka pozé. Nou toujou asi AIS Radio, nou ka kouté Renaissance avè Jolo. É nou kay ouvè téléfòn-la pou nou sav ka zòt ka pansé, ka zòt ni a di. 05 90 54 10 10, sé zòt ki ni lapawòl aprézan, ka kouté zòt. Alò, kon ka di, en, nou ni mizik klasik an nou osi, en, nou ni mizik klasik an nou. La, nou ka kouté mizik pa bò Mali. Sé on okazyon osi pou vwayajé. Nou ka vwayajé adan mo an nou, nou ka vwayajé adan mès é labitid an nou. Nou ka vwayajé osi adan mizik é adan tradisyon. Nou ka vwayajé asi kontinan-la. É wi, ni on moun ki pozé mwen on kèsyon, kijan pou fè pou ay vizité Lafrik? Fò zòt sav, si ni yonndé twa vwayaj, en, ki ka mèt yo an plas sé jou-lasa, pou ay swa dékouvè Léjip, swa dékouvè Kamewoun, dékouvè Kòt Divwa, Bénen. Donk, lè ou vwè, rété kouté, en, lè ou vwè zòt ké ni enfòmasyon définitif la, ké balansé enfòmasyon-la pou zòt tout pé tann é pou zòt pé osi kontakté sé òganizatè-la. An ka ba zòt dé vwayaj ki ka kenn lawout, en, an pa ba zòt nenpòt biten, byen évidaman. An ka ba zòt, mété zòt an men a moun ki konnèt é ki ké pé mennen zòt dékouvè sa zòt bizwen. Bon, alò, an ka woudi zòt, sé 05 90 54 10 10. Sé pou zòt, lantèn ouvè. Nou ka kouté ti kout mizik? Nou ka kouté ti kout mizik. 05 90 54 10 10. Ah, pa ni kèsyon. Donk, sa vé di an palé byen, alò. Tou sa an di a té klè, alò. Non, nou ka atann, non, non, sa enpòtan. Nou ka atann réyaksyon a zòt asi sa, en, vwala. An ka pwofité pou ba zòt enfòmasyon. Alò, fò zòt sav, an ka woudi zòt, en, nou ni on paj Facebook, non a'y sé Renaissance AIS Radio, en, maké'y byen. Renaissance AIS Radio. Asi paj-lasa, zòt ké rètwouvé sa yo ka kriyé lé replay. Donk, zòt ké pé woukouté émisyon-la an simenn-la, en, jan zòt vlé. Épi, zòt ké osi twouvé dé éléman nou ké travay anlè'y adan sé pwochen jou-la. Donk, nou té vlé palé avè zòt di on biten, di kèsyon a noun-la, pi an détay, kijan osi yo ka maké yéwoglif éjipsyen, ben, kou-lasa, ben, pran tan a zòt obsèvé byen, paskè sé sa nou kay palé simenn pwochèn, nou kay dévlopé sa pou montré zòt réyalité a tou sa nou ka dévlopé la. Épi, zòt pé osi, en, ni on lòt paj, non a'y sé Le Club des auditeurs de Renaissance AIS Radio. Donk, si zòt vlé rété branché pou ni enfòmasyon, ében, zòt pé mandé osi patisipé adan gwoup-lasa. Sé jistèman, gwoup-lasa fèt pou ba zòt enfòmasyon ki entérésan. É a nivo a émisyon-la, é a nivo a tèm yo ka dévlopé, a pa pou voyé 119 biten adan gwoup-la, en. Lidé-la pa déranjé moun, sé ba yo enfòmasyon yo bizwen. Fò zòt konprann sa. Épi fò nou éséyé osi évité voyé dé enfòmasyon ou dé vidéo ki ka fè énèji an nou désann ba, dé biten a konfli, dé biten a goumé, dé biten a jiré. Non, non, non. Non. Nou la pou pran doubout an nou. É i ja lè, ntangu ya fweni, sonjé sa an di zòt. Donk, pouki biten an ka palé dè sa, an ka woudi, en, nou adan mouvman Renésans, piski sé vré, adan istwa Lafrik, plizyè fwa yo pran kou, dé so si tèt, en, menm Léjip té konnèt sa, a pa pou ayen, tin sé éjiptològ-la ka idantifyé twa gran péryòd a Léjip, en, yo ka di'w Ancien Empire, Moyen Empire, Nouvel Empire. Mé fò zòt sav osi té ni dé péryòd a tranzisyon, dé péryòd a dézòd, dé péryòd moun pa rèspèkté la Maat, donk té ni, biten-la té an boulvès. Donk, fò zòt sav osi, yo chèché apré rétabli lé biten. Donk nou, kan nou ka travèsé jòdi jou avè péryòd èsklavaj-lasa, menm si nou ka vwè sé 500 zan nou travèsé'y, ében, sé on péryòd a boulvès osi. Mé kòm kilti a Lafrik pwisan, kòm tradisyon a Lafrik pwisan, ében, nou toujou ka wounèt, nou toujou ka woufèt, nou toujou ka woulévé nou. Nou pran on kou, on so si tèt, mé kou-lasa, nou ka viv renésans an nou apré, an ké di renésans, an ké di woupran sans an nou apré dènyé kou, dènyé gwo so si tèt Lafrik pran. É tala ka fè tout moun tranblé, piski sé prèmyé fwa adan istwa Lafrik, moun sòti la yo sòti pou yo pé sa dépòté moun, pou yo pé sa krazé, volé, tou sa ki té ni an péyi-la. É sa ka fè onlo moun pè, piski yo ka di si Lafrik woulévé la, ében, i ka riské di padon pa géri bòs. Non, mé Lafrik a pa konsa Lafrik ka fonksyoné, en. Lafrik, nou, ni dé moun ka di, wè, mé nèg two janti. Ében, pran kouraj a zòt a dé men, paskè nou toujou konsa, sa sé on tradisyon, sa sé konsa nou yé. Zòt pé pozé kèsyon a zòt osi, asi paj Facebook la, en, Renaissance AIS Radio, en. Zòt pé pozé, voyé kèsyon a zòt an dirèk, en, pa mésaj, an ké réponn, en, pa ni pon pwoblèm. Donk, nou ni on apèl, aparaman, nou ni on apèl. Wi, alò, ben, dan on ti moman, lè tan pou nou pé sa réglé sa, épi nou ké kouté zòt an dirèk. Donk, an té ka di zòt, zòt pé pozé kèsyon a zòt dirèkteman asi paj-la, en. Nou ni on nouvèl tèknoloji, pétèt yo ka dévlopé pou fè nou, pou abésé nou, mé nou, nou kay sèvi avè'y pou bon biten. Donk, zòt pé pozé kèsyon a zòt an dirèk, swa zòt ka maké'y, swa zòt ka téléfoné, é mwen an ké réponn zòt. An pa di zòt an ni répons pou tout biten, mé omwen an ké ba zòt on pis ki ké fè nou kontinyé pwogrésé. Donk, nou ka kontinyé asi kèsyon a sosyété an nou. Bon, sa ka touché osi onlo kèsyon, en, kèsyon a maat-la, la. Piski si ou vwè nou ni, pa ègzanp, an mwa d désanm-la, la, sé ké on jou pou on kongrè, yo ka réfléchi asi ki enstitisyon. An ka di mésyé é dam, kanmenm, sonjé vwa a zansèt an nou, piski nou sé afrodésandan, nou majoritè an péyi-la, é sé nou ki pòté éléman a sivilizasyon-la, yo ka kriyé sivilizasyon, sosyété kréyòl, non, sosyété afrikèn, africanization de la société coloniale occidentale. Sé sa ki pasé. Sa yo ka kriyé kréyòl-la la, sé konésans, kilti a Lafrik ki déplwayé, pas moun pa ka fè révolisyon, an ka redi sa, en, moun pa ka fè révolisyon yenki èvè zam, en. Lè kilti a'w fò, yo pé fè tou sa yo vlé, yo pé jen rivé kalbandé'w. É sé sa osi misyé Castro té ka di, sé ke on pèp ki enstwi, ou pé jen rivé bout a'y. É sé pou ki biten ni dé moun ki pa ka konprann pou ki biten Ayiti fò tout koté i rivé, sé pas kilti a yo fò, kilti a yo pwisan, i pé pa disparèt. Ni antann moun, lè ou vwè zouk koumansé pran lanmen, di, ben, konpa, wi, konpa, sé démodé, sé fini. Non, kilti-la pwisan, i pé ké pati. Gwoka pé ké pati, zouk menm pé ké pati. Piski lè ou vwè ou fè on biten, biten-la pwisan, i pa ka disparèt. Reggae pé ké disparèt non plis. Kilti a Lafrik, i la. Sé annou ay chèché, annou konprann ka i vlé di, annou konprann ka i ka pòté pou nou, pou ki biten i ka aji pou nou. É a moman-lasa, ében, nou ké woumèt sa adan on konpilsyon, nou ké woumèt sa ajou adan dimansyon a sa nou ka viv jòdijou, en, avè tèknoloji a jòdijou, pou nou kréyé on modèl. Donk, si nou ka réfléchi asi ki enstitisyon pou la Gwadloup, ki pwojé, ki stati pou la Gwadloup é tou, mwen ka di kanmenm, fò nou té voyé on kout zyé asi kèsyon a kijan, adan tradisyon an nou, a tradisyon a zansèt an nou, yo ka konswa òganizasyon a Léta, òganizasyon a on péyi, òganizasyon a on réjyon, òganizasyon a on vilaj, òganizasyon a on katyé. É nou, nou érityé on sèten nonb de biten, en, piske lè nou ka palé di lakou, lakou, fò zòt sav, sé baz a sivilizasyon, é sé sa nou té pé dévlopé, piski apré, pou rèstan-la, nou pa té pé alé pi lwen, en, nou pa té mèt a dèsten an nou pou nou té kréyé on péyi tout antyé. Sa té ni limit, mé kanmenm, fò nou sav ki nou fè baz-la. Baz-la sé lakou-la, en. Baz-la sé lakou-la. Alò, nou ni on kèsyon. Alò, moun-la pétèt pa té vlé, alò, wi, alò, moun-lasa ka pozé, ni on moun ki ka pozé nou on bèl kèsyon, i ka di nou konsa : dans la spiritualité africaine, y a-t-il une pratique pour entretenir la spiritualité au quotidien ? Non, nou pa dan rèlijyon, en, nou pa dan rèlijyon, nou dan spiritialité. Wi, wi. Mwen, an koumansé palé di kèsyon-lasa adan prèmyé épizòd an nou, piski fò sa ka pasé adan rèlasyon avè lézansèt. Pou ki biten ? Adan tradisyon a zansèt an nou, ében, pa tini sa yo ka kriyé on Bondyé ki ka véyé tout moun, on Bondyé ki ka jijé, on Bondyé ki ka pini, on Bondyé ki ka aji adan vi a moun. Non, sa pa ka ègzisté, sa pa konsa sa ka fonksyoné. É donk, pou ki biten an ka di sa ? Pas zansèt an nou té ka konsidéré ki Bondyé tèlman pur, i pa ka mélanjé adan vi a moun. i pa ka mélanjé adan vi a moun, é donk, kòm i pa ka mélanjé adan vi a moun, sé on rézon senp, pas si ou vwè i koumansé pran pati pou yonn é kont lòt, ében, i ka mété, i ka aji kon on nonm, i pa ka aji kon on divinité. Donk, i ka vin fèb, piski i ka mété, i ka an nivo a lòm. É donk, pou ékilib-la, pou Maat rèspèkté, ében, fò Bondyé pa ka mélanjé'y. Donk, apa adan tradisyon an nou, sa sòti, mantalité-lasa ki ka di kòmkwa, wi, si té ni on Bondyé, tèl biten pa té ké ka ègzisté, sa pa té ké ka fèt é tousa. Non. Okontrè, adan tradisyon an nou, ében, adan tradisyon a zansèt an nou, ében, yo ka konsidéré ki Bondyé pa ka mélanjé'y. Pa kont, ki moun ki pé entèraji ? Ében, sé dé zansèt, sé dé moun adan péyi, adan kilti an nou, dé moun a fanmi an nou, ki té byen enmé nou, ki toujou véyé si nou, ki toujou véyé si kominoté a yo, ki toujou té fè biten pou nou té ay douvan. É sé moun-lasa, sé yo ki adan nòt dimansyon-la é ki pé aji dè fason pou pèmèt nou ni o kotidyen sa nou bizwen. É donk, an réyalité, sa pou nou konprann, sé ki pou zansèt an nou osi, kèsyon a réenkarnasyon, sé an Afrik sa sòti. Yo sav ki, an ké touvé, an ké ba zòt tèks-la la pwochèn fwa pétèt, ki skrib-la menm ki ka fòmé sé étidyan-la ka di yo konsa, èske zòt menm sav konbyen fwa zòt ja viv ? Zòt té la avan, zòt ké la apré, zòt la aprézan, zòt té la avan é zòt ké la apré. Donk, an réyalité, tout travay-la, sé toujou onoré zansèt a'w pou yo véyé si'w, paske sé yo ki pé transmèt, paske yo adan on dimansyon ki on jan pi élvé ki ta'w, mé yo poko adan dimansyon divin-la, mé yo pé fè entèmédyè. Sé yo ki pé aji, mé Bondyé menm pa ka mélanjé, i pa ka aji dirèkteman. É fò zòt sav osi ki sé ni dé, adan tradisyon-la, jan-la i yé la jòdi-la, ni dé moun, en, ki ka konsidéré ki yo pé palé ba zanj. Ében, bon, lésé mwen di zòt kanmenm ki tala yo ka kriyé Sen Michèl la, onlo moun enmé envoké'y, mé Sen Michèl, sé Michèl, avan yo ka di'w konsa, adan lang ébrayik, sé Mikaèl. É fò zòt sav osi, ni on mo pi ansyen, ki sé Moukoulou, sé sa ki bay Mikaèl, en, sé Moukoulou, é Moukoulou sé non a fokon-la. Fokon-la, sé tala yo ka kriyé Horus-la. Ay. Lè nou ka gadé adan sèten désen, en, adan dé sèten tanp, en, si zòt ay adan tanp, non a'y sé Kom Ombo, dapré mwen, en. Non, non, Edfou, tanp a Edfou an Éjip, zòt ké vwè yo ka prézanté zòt Horus ki ka térasé on ipopotam é on kwokodil. Alò, dé pafwa sé on ipopotam, dé pafwa sé on kwokodil, é yo rékipéré imaj-lasa pou fè Sen Michèl terrassant le démon. Mé zòt ka vwè, Moukoulou, ében, sé non pou nonmé fokon-la. É fokon-la ka senbolizé on divinité, pas Moukoulou, sé, lè ou di, lè ou nonmé fokon-la, ou nonmé la divinité osi. Donk, sé Bondyé dirèkteman yo ka priyé dapré yo, adan sans a yo. Mé lè yo ka tounen yo koté Sen Michèl, fò zòt sav osi, sé adan tradisyon a zansèt an nou nou yé. Donk, vwala. É donk, ni dé rityèl o kotidyen ou pé fè, en, sa lé Zafriken ka fè, fò zòt sav, sé rèmèsyé Bondyé pou sa i ka ba yo. Vwala. Ni dé priyè yo ka fè lè maten, lè swa, pa ègzanp, pou rèmèsyé, pou di mèsi, mé ou pa ka mandé ayen, ou ka di mèsi, byen si, ou kontan ou asi latè, ou kontan sa ou ka réyalizé. É apré, fò sav osi ki tout tradisyon ka maché, tout pèp ka maché avè zansèt a yo. É si zòt di mwen non, ében, enki maché an lari Lapwent, é gadé non a sé lari-la, sé non a dé ansyen. Gadé lè zòt ka maché Pari, ni boulva Général de Gaulle, boulva tout kalité moun. Ben, sé dé zansyen, sé dé zansèt, sé dé moun ki konté pou péyi-la. É sé on mannyè pou onoré yo. Lè i ni dé fèt, dé fèt répiblikèn yo ka fè, ben, dé moman a lanné-la, sé pou onoré lé zansèt. Pouki biten yo ka palé zòt dè Clovis, dè Jeanne d'Arc, é tousa. Non, tout péyi ni sa yo ka kriyé jòdijou les pères fondateurs, paske yo vé pa di ancêtres, yo ka di les pères fondateurs. Mé chak péyi, vwala, kèsyon-lasa fondamantal, piski sé asi baz-lasa yo kréyé la sivilizasion. É on pèp ka fèt, on pèp ka kréyé asi baz a on zansèt tout moun adan péyi-la ka rèkonnèt kòm zansèt a yo tout. É adan Lafrik, ében, zansèt-lasa, sé talè yo ka kriyé Oziris. Mé nou ké ni lokazyon dévlopé sa pi an détay. Nou ni on lòt kèsyon osi. Bon, alò, sé Liza ki ka pozé nou on kèsyon, ka mandé nou pourquoi le nom Renaissance, Renaissance en français. A ben wi, paske sé on lyannaj, nou chwazi non-lasa é nou mété'y an fransé èsprè, sé pou i fè on lyannaj ant lang an nou, en, nou té pé di ou pran sans, nou té pé di ou viv, é sa ki ja ka baskilé adan on sitiyasyon ki yo plis ka palé fransé ki wouchikam, pa ègzanp. Oubyen si an té di, pa ègzanp, wem ank, moun té mandé mwen, mé ka sa vlé di? Alòski wem ank, sa vlé di tou senpleman wemanga, ou wemanga, pa ègzanp, wemang, sa vlé di renésans. Donk, annou, pou fè on biten senp é pou nou a nivo a tout moun, pou tout moun pé konprann san pwoblèm, ében, sa byen ki nou mété on mo konsa, é kijan nou pé rétabli ékilib an nou? Mi kèsyon-lasa, en, nou adan on sosyété an dézòd, an koumansé réponn sa. Prèmyé biten, sé déja nou menm. Nou menm. Avan nou ay fè, mandé moun rétabli ékilib a yo, annou koumansé rétabli ékilib an nou pèsonèlman. Pon fennyantiz pé édé nou, donk fò nou étidyé ka nou yé. Fò nou étidyé mès é labitid an nou pou nou konprann pou ki biten nou érityé sa nou ni la. Fò nou étidyé osi ki konèksyon nou ni èvè zansèt an nou. É lè nou étidyé tout sé konésans-la yo lésé ban nou la, ki sé pa bò Gwadloup, ki sé pa bò Lakarayib, ki sé pa bò Lafrik, ében, nou ka désidé osi kijan nou ka fè sé éléman-lasa viré rantré an vi an nou, oubyen wou ba yo plas a yo, paske le pli souvan yo la, mé sa nou ka néglijé byen souvan, ében, sé sa ki ka vin twouvé poto mitan a vi an nou. É an ka pansé ki travay-lasa, sé dé asosyasyon ki pé mennen sa, asosyasyon kiltirèl. An sav ki ni onlo gwoup a po ki ka fè onlo, onlo édikasyon. Prèmyé enstitisyon a on pèp, sé pa gouvènans a'y, sé kalandriyé a'y. Nou ni on kalandriyé ki tan nou an péyi-lasa. Nou pé di sa, é zansèt an nou ban nou témwanyaj-la. Si nou désidé déja, nou ka woupran kalandriyé an nou an men, asi on baz kiltirèl, nou ka désidé kalandriyé kiltirèl an nou ka koumansé jou a lanné an nou, é nou ka fè on sélébrasyon ou on fèt alantou a jou dlan an nou, menm jan lézòt ka fè, ében, nou ja koumansé òganizé nou pou nou woumété sans adan sosyété an nou, pou i maché kon i toujou té dwèt maché. An ka fè zòt vwè kanmenm, sa pa pozé pon dézòd, sa pa kréyé pon boulvès adan pon péyi. Ou pé envité on Chinwa, pa ègzanp, ki ka rété an 13èm awondisman a Pari, ou pé envité'y le 31 désanm a kaz a'w, i ké vini, i ké fété jou dlan a kaz a'w, pa ni pwoblèm. Mé apré, lè Chinwa di yo ka fété jou dlan a yo, ki ou la, ki ou pa la, sé pa on pwoblèm pou yo. Kilti a yo pwisan, yo ka fè ta yo. É tout pèp ka fété jou dlan a yo, sé baz a sivilizasyon a yo. Donk, nou pé fété jou dlan an nou, menm si nou ka fété jou dlan 31 désanm, mé nou pé fété jou dlan an nou asi on baz kiltirèl, piski sé sa ki énèji an nou, sé sa ki rézistans an nou, sé sa ki fòs an nou, é sé sa ki ké mété nou doubout, é sé sa ki ké ban nou anvi osi transmèt dé biten pozitif pou timoun an nou, pou yo pé sa konprann osi ola dèsten a yo yé, é pou yo pé sa kwè adan yo menm, é pou yo pé sa dévlopé dé métyé ki pétèt poko ka ègzisté, mé asi baz a kilti an nou, é pou nou tout twouvé on koté, on jan pou nou gannyé vi an nou, on jan osi pou nou bwè é manjé, é pou nou viv ansanm adan péyi-lasa san pwoblèm. Donk, sé sa an té vlé di zòt jòdi jou. An ka èspéré an réponn kèsyon a zòt. Mèsi pou tout sa ki réponn, en. É an ka woudi zòt, la pwochèn fwa nou ké travay asi kijan yo ka maké lang éjipsyen, kijan yo ka li lang éjipsyen, an ké ba zòt yonndé ti ègzanp. É nou ké kontinyé dévlopé, paskè kèsyon a Maat la, an vwè i entérésé zòt, mé fò nou osi palé di, kòm nou ka palé di zansèt an nou, en, piski sé alantou a yo tou sa ka fèt, en, tou sa nou yé ka fèt, ében, nou ké pran tan èspliké osi ka ki on zansèt, pas tout moun adan fanmi an nou ki mò avan nou pa zansèt. Épi osi, kijan pou onoré yo, kijan pou nou pé sa viv sa o kotidyen, épi kijan osi pou nou òganizé nou an fanmi. Sa pé on gran biten, pas si nou koumansé nou menm ka onoré zansèt an nou, apré sa, nou an fanmi, nou koumansé ka onoré zansèt an nou, ében, nou ka koumansé wosoudé lafanmi. An konnèt on ègzanp, pa ègzanp, asi Sentwòz, ou on fanmi, yo désidé, ében, tou lé vandrèdi, yo ka fè on soup. Ében, tout moun-la, tonton, kouzen, tout moun-la alantou a lé granparan, é yo ka fè on soup. É tout moun-la, sé déja on jan pou wosoudé lafanmi, é yo ni osi dé randévou, yo ka di, bon, mé tèl jou an koumansman mwa-la, le pli souvan sé on dimanch, ében, sé jou pou onoré zansèt an nou, ében, nou tout nou ka manjé ansanm. É fò nou wosoudé lafanmi. Si nou wosoudé nou, nou ka wosoudé lafanmi, é si nou wosoudé lafanmi, nou ka wosoudé péyi an nou. Ében, sé sa an té ka di zòt jòdi jou. Nou té adan Renésans avè Jolo asi AIS Radio. Nou ka kouté on ti kout mizik, épi pa ézité lésé komantè a zòt asi sé paj-la, en, an ka woudi zòt li, Renésans AIS Radio ou le Club des auditeurs d'AIS Radio. Renésans AIS Radio. Sé té Jolo avè zòt, an ka èspéré zòt pasé on bon moman, é an ka di zòt a dimanch pwochen. Dépi AIS, mi radyo kon i fo, pòté mannèv, asi 105.8.